Good morning guys. Salamat guys sa inyong pagkanta sa akong mga video. Salamat sa suporta guys. Nalang ko i-share sa inyo guys ba about sa itong kinabuhi na dili lang kayo ma-upload dito sa Facebook para musikat ta. Duha og tumong og tuyo nga naata diri na itong og tuyo nga nung upload ta kay para nay mo lang ta sa itong mga video. Ano po sila ba madasig siya, madasig sila. Mulang na ako ikasulti guys katong ganun sa iyang pulong sa Bible nga sa Mateo 6:33, unahon lang daw natong pagpangita ang gingharian sa langit kay ang tanang butang iya lang yung kini ikadugang kanato. Lisod pud kay guys nga katong sayang mga pulong ba nga giingon nga magunsa man daw kuno maangkon nimo ang tibuok kalibutan kung wala kay relasyon dara sa Ginoo. Ang kanang tanan butang guys wala lang na, wala siya kapuslanan. So nindot yun guys nga sa tanan nimong gibuhat mga kagiya sa Ginoo. Sa social media man, sa diin ka nga dapit. Nindot yun guys nga kanang ika-partner nimo ba ang Ginoo sa imong kinabuhi. So guys, mo lang na akong istorya guys. Salamat sa inyong paglantaw sa akong video. Salamat sa inyong pagsuporta guys. Thank you for watching. God bless.